Сахар информационный берег, кунискута хартен корогот студия га Евгений Тойтонов прилибин магнеку гастык бүгүнгү беребитетен. Эпидемиологическое балыганье на республикага качактыр мерелери олуну 15 күнүгөр дылы уаттылар. Жукускай бизнес инкубаторын резидене Василий Алексеев туризме кетин сайынара. Горнайдар быйылгы манчарон нюларын лылжыттарыгар бәлях болар 5 тыгынчал болу тегеллер. Эпидемиологическое балаганье на Сахаригар Хачахтыр мерелери олуну 15 күнүгөр дери уаттылар Тустагыя Кайылдархана Сен Николаев или Батата. Документы хурулларынан регионе Великобританиятан келби Джон Россияга келби күннериттен 14 күн устата самоизоляция олуруктах, культура жилере, сауналар, банниктар улелере, онна спортивны тирэхиннер ыдылылары санитарны дебили туту хулағыры көңіленер. Белогынан тирэхиннер 15 кейттен элбэға дискотекатан күйте бетейте соқ болуқтақтар, Ман Сергей Китринча сүйлбе 1 сыл былангар кейбит спортивны күрақтахилер көрі чуте соқ ыдылалар. Аспыцуккага Сахаригер 162 кихи коронавируста та бутугунан республикатагы сугалышта бүгүнгү брифингер ийнедилер. Ол курдук ордугер бех кихи кин коракырида 71 тонну лустарылын көрөлүп поллакка 19 кихи менге хаңас кырида алданга 15 мирнеге 13 нерингрига 11 кихи ырыга готулунда. Эжигенге өймөкөнгө таттага түртү бүлүүгө уус алданга чуракчыга үстү намга алдыра калымага эбен бидан тайга иккили 10 тонну Хабилюга, Джангага, Горнега, Ленскега, Усмаяга, Онна Хангласка, Бирдики и Карнавирустата. Мантахнан Сухалштаб, Кайхитнер Биттернен, Сорог Муниципальный, Онна Сударственный, Телетелерге, Алтон Бесастер, Танага Джонга, Больничная Лиги, Бирбеттерин, Тугунан, Юмсюхирбит. При возникновении таких случаев я призываю обращаться к соответствующим в профсоюзы и Роструд-инспекцию для того, чтобы эти меры, а значит для того, чтобы подобного рода необоснованные отказы в продлении больничных листов были, соответственно, пресечены вовремя. К сожалению, сегодня такая информация есть, и, соответственно, руководителям будут направлены письма оперативного штаба о недопущении подобного рода ситуации. Амма лугугар сана салсагал нынене коронавирус инфекция тнутары гам ковид вагдин вакцина кален 90-40 күнүттен бастыкы бұғытыр ору сағаламыта. Улуска билингите 100 доза кәлбететтен бастыкынан жаңы утарақ сухарам читтер, ұрықтыр кытталты хатчылар ону серге уэре хайгетин онна социальны өлеттер ылылар. Онтан салгы эби вакцина кален нехеленені вакциналан сағылықтақтар бұғыны нехеленіне 6-10-10 бұрғына ылара бұланынар. Белген интернет стимнен ара сурақтарғанарнан Себастьян Амматағы кейін балығы әтелеттілерге негеленеға вакцина туғатын туғынан күйісті ақ өйде түйілетін ұйтар. Білім бұланынан түрер бұйығы бұл олыңыға тілінші 200 күрді вакцина кәлеға. Оны білің ұзы бұл тәлеттілері күтті зумның таққан өйде түйілетін ұйтар бұғарсан іспектен қас бидді кейіні бәтші үманды күндерге іспективіт. Тен ұзы білім алыры бұл. Улентен Блиманек Бланахте Гуллямит, Вигилл Мигардле, Берливит, Келер Ваксин Наребертен, Витрихатек Тапт. Коронавирусынан ырханныгыл дибут жоңго өтөр бүттерин кенне профилактика быгытынан берилдер битуклодин ден биодобавка бу күндерге тургутууну аста. Тустак препараты Россия наукаларын академиятынын Сибирдеги салаатын ийинен криэлтозонага биологическое кыгылгалар үйөртер научный институтун урантаарда. Бу биологическое бийлиги 2019-19 жылдарга бастан ута селлигинен ыл дибут жоңго онна самый кутталлак б онна д гепатит көрүңдөрүнөн эбии биодобавка быгытынан бербит. Онтан аспыцылатыр жағы егер коронавирус инфекция тұтары профилактика бұғытынан күгіл зонаға өледер бір астар егенлер клинической тұрғыту аспыта. Научына кенілі әттірі білетелерінен бетукладин кейеға көмілі әр бары жайыта үйеретелден Россияға патыны аспыт. Ол кәне Роспотребнадзор хебитетілістіве берін көрілетіғана оңыран тахары онына батары қайысқата бұғарылықтақ.
постиден он нахеп, он тен дяди на клиническое испытание, кани тен кине регистрация на ах так дена. Но кине эти эмпотах, это биологически активная добавка пищи ден кодук, хеп вспомогательный бат ден кодук хеп, или хен кине кире реген турген кодук так ден. Но эффективно хен кодерде, дон на реттлер бары хаким, тохты дон ким эмтемит, ким профилактиламмит, навитет, результаты чугайтен. Джукуске курат бизнес-инкубатор на резиденнере проектора на локко киллере Лерманы халтерилтега сотору ремюн тюмюктенен услобия эстетуп сохтах. Белегин бизнес-инкубатор гасу бетюет предприниматель тюмсеркинлер тем бидестере Василий Алексеев туризме гетигар санга уктененерер. Владимировка бихуле гюрдигар сынелан серетериен сахабалаганын бурус панел зелери тутарбыт. Кенетернен сахарегер туризма тагар туранерер он ухайдер урбанит бизнес-инкубаторга хос кортамнаган улете кенгир кыхтамбыт. Василий Усюляхиттях, Эльбех Бланнах. Бегеллана, оттам буланна офистанан хоура жандар манна кэрэн бейни кэрэн истэн, атак бейбэ базау тэйтчу ар болады. Манна тонна, манна поддержкалах тэмит киндивит. Хоура аренда бутым годнай. Онна манна бейхэ информирование дагана кэмэ оңоролор. Онна улана атындыгларга гурдук бартын сайынларан бартын благоустройстволан еңгенан баран пока бияха опыт еңкарлыват. Онтан оны болы демет бағаналақпыт. Республикаға бюхонтан тақса пенсияға тақсын иннағы састағы жонан ол үйректіре ағасыл жалылар тұстағы өле демография националы бір ек иетінен ұтылар. Үле оннан социальный хайды министерствиетін дандайдырнан Сибирдегі практическая психология, педагогика оннан социальный институт, чағаны спутник ден үйрек кейінен Жокускайдағы медколледжі онна 10 тон датын тәрілтелер күтті доғы бардар түхерсіл беттер. Ағам састағы жоны бей үйрек тәхін педагога, логопед, юриспруденция, бульдозер машинеге курдук 11 раз программадан үрнелер. Сахаригер ахсынне 90-й даргар томуран тымны күннер ордук сытыр хайдылар күні жылы кетен көрерлі хеттер ителлерінен бұ неделе устата кейін онна илінің әрулу старгар тымны уғар абакка турара күйділдер сейлі Павел Никифоров капсир. Кыргыттар қаман еллер. Үті асадды бұл оқтын кыргыттар. Намылу ұғар қарды ден білек қырғыттыра тымны болын, куяс болын, төгірік сыл туқары дұрубені тұпсаран қамар жарықтақтыр. Итенне сирид ойдыны икі тақтағы спыт беғуттен растан айылғаға сығанлары амарақ. Намыңа саңа жылын еттен биоған қырадыс тымны күннер тұралар. Айылғаннан наға астына бұд. Бұл күререн тұрвар айылғаны көра-көра бұдолық. Эмоция бұғатын ұла бұд. Сайын әме айылға көретін көрем бұдолық. Разгрузка была тонула быт, он на каких кантах на лохтах умотаденька, он на зубтах тонна, на чигастик тонна. Был, например, мин кухонный форма в нам хамахтем, комбинезон. Манеха бу аспыт саңа жылы көрсе қарды бөлі қалықта қаматчылыра қарияны керге петтірі, ерге жылы кайда бұттыра. Дет нұроста қарчана, онна оғыз. Келенгелер. Елгісіл символлары күті яқтар. Барары кәті хән тұралар. Күті яқтар. Мүрілі күнеген үтті барын барта. Мен көлім оғыз. Жылығыға көлім. Жылығыға көлбетігер сақасыры әдбет тоңнақ тымны сарысы балақ дойды кені тойгіні боларын ұлықты оқтырға санатты. Ордық елін әңер кейін ұлыстарға бейхантан тақсы қырадыз болан. Сұрақ ардығар қолыбыра таатты баяғатығар қасым өкін тымны бұргу 6-10 қырадығы қуаран бар жұны соғытты. Өймекен жаңы ұлыстарға әмел оқандық тымныйды. Олар әрі ордақ ұлу жылығығын ораны отчур санаты соғ. 90-ні ұй 19 күнігер дері томоран тымнылар тұруықтыры ден тұс құланы арар. Бұ тұлы күз кетімдейді дейді туадағына бұйыл беге сүйбе бәс сүйкіл ден күмітігер ұлған әстейлер болылар, оң бейді ғыл болы олай тақырланын кәдер. Ол сүйкіл бұта сүйбе бәс сүйкілға келбіп бет, әнің анан бұла бұ кейді әкпінде бияқа сүйбе бәс сүйкілға самай орайы болуқта, ол орайы боларғар бияқа Құран дилар, ұрқалылар кәкелдіреді. Манеха күні жылы кәтен көрі сұлыспылы әттірі синоптиктер әтінерелерінен тұмны бұ неделі ұстата үгі сұлыстарға онынан қалыға. Кен ұлыстарға түрдің ағыз бейін үз, үлінгенер қотығылу үлін ұлыстарға бейін 2-бейін сәтті қырадыс тұмны. Бүгіндерге Красноярскай крайтан циклон арға тақсан, үлін Мирне-Ленскай ұлыстарға қарды, т
тыл секундага 10-15 метрага длыкы күйгүрү. Температура 32-37 сорок сиринен сүббе-сүббе 5 градуска дылысылые. Онтон өрөбүл күннерге 10-15 градус тымныйы. Ким коракка, бу күннерге тымны, туманнах, температура түнүн 5 градус, күнүгүн 4-7-4-9 градус тымны. Өрөбүл күннерге кыралан харды, туманнах, температура 4-7-4-9, күнүгүн 4-4-6 градус тымны. Синоптиктер белитилеринен жокускага биохан градус тымны болбатага 9 сыл болбут. Онан бу кыданнах кыхымы тускул билгелир сүрбе 5 сыкыл денер жылбыдыгар сыя сыгарьян ер. Павел Никифоров, Нюргиана Романова, Семен Семенов, Саха телевидение. Был горный гытыллых тахманчаро нюларгар белемнен юлететте тимирен лохтоқтор бүттүн түмсен кыттыгалар. Бүкіннерге спартакиада күнді ылжыттыргар белақ болар 5 тыгын жол боға текелдер. Сүрбе бирис манчаро оньюларын арыйы үйөрүлөк серигер тумугар күндү ылжыттарга өйдөбүндүк белех болар олбок тегитин улус бары үйөрөк тирелтелере сагалабыттыра. Эле бир просуяга баланы бэбит катчыбытын, бэбит просуяга катчыбытын, онна оскулатагы каракай фонда бұдаттан нуктан бұд. Бэбит бұ, тегай тағас материалы тылған бұд тегай жабыт. Осая бияға 200 олбаға бейбіттіре, онтан сүйіз ағы оның текті бұд. Аны білен сүйірбе тақалы, онтан той бұдын үшей бәтін ұңырым бұд, тұттырақ тақ бұд, бір сабанияй жам бұд. Онтан бұд прасыға бұдатыра. Онтан мияға ол үйіменне барай, истәннен дем бұл бұдақ. Барыта рахны ұсталар тіктілер, кем кақтағынан бары үйірі көті. Үйірік сылатын үліхеттері бұланымыд үст үнч ол бұқтон номну бүтерен әрелілер. Салғы қалбытын аны ұлыс истәннеңнері бағалақтар күттіғаннар, жоғын үлі бұл сол сағығар ұтолыру түміктен ехтәғ. Опсай размера 4-5-4-5-ке ден болуқтақ, үз күрелек ден болуқтақ, онына ортатуғар білетегер жанлар бәлірі үз мұндықынан, квадраткына, онына 6 квадраткына, 9 квадраткына, төкем қайдақ таңыстағынан көрен оны бәйеті толқыдан оңыран тағарар. Оның тұн өңнерін жөрелігіне болғаны еті бейгі ұлыс бұдбірін бұғар шөпті бейіктәктен. Оның тұн отчығына болғаны білі бейімен чары бұты ойнуларын туған өталисманын, ол бірін бұғын, өңігер, барытығын қатары жөрелігер болықтақтен. Төйеді жан кеме тұрдар ғорнай ұлығын ұлықтақтыры бүттіңе бар балығыне топсын, манчару аңюлыргар үгіз ғылжыттары көрсірге бәлемненелер, тәрәйін үрдік тұхымға ұтылығығар әрелі әқтір. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской Михута, ғорнай, бәрдігістәк. Сонымы тетінек көрсек қадері.